Neke atu i te 50 tau ki muri i tīmata ai a Ans Westera nō Hōrana ki te whakaahua haere i te iwi Māori. Ināianei e aro ana ia ki te tūhono i ngā whakaahua, neke atu i te 20,000 te maha, ki te hunga i whakaahuangia rā me ō rātou uri. Nōna ka kawe nei i tana whakaaturanga The Full Circle ki te motu whānui. He pātaka kōrero, he whatitoka ki te ao kōhatu. Me te maringanui o te wharekura o Ruātoki, kua tau ki waenga i a rātou. Mīharo, ā, tuatahi, ā, he, he mihi tēnei ki te kuia kua hoki mai ki roto i te whārua o Ruātoki, ā, te kite hoki i wēnei taona. It's great to bring the photos to the young people, yes, um, 60 years later almost, so. He kutanga whakaahua ēnei o ngā 10,000 i kapohia e Westra, mai anō i tōna taenga tuatahi mai ki Aotearoa i Horana i te tau 57. Tōna tikanga mō ngā wiki e ono noa iho, engari auare ake. I saw there was no books that showed Māori the way they were. They, they were presented for tourists in costume, um, but, but not their lifestyle. It was during a Ringatū hui. Um, I whakaahuangia ngā hapori maha mai i Rātana ki Te Tai Rāwhiti, piki ake ki Te Tai Tokerau. Nāna tonu i whakawhanake, me te whakaae ehara hoki i te mahi waingōhia noa. It was often a matter of, of film or food. When I was raising a family, it, it wasn't that easy. Ā, ināianei ko te tūhono i ngā tāngata o roto i ngā whakaahua ki ngā uri te mahi nui, he kimi hoki i ō rātou ingoa. I tēnei koroua, ā, ko Tui Mika, Tui Mika, ā, koinei nā ētahi o nā koroua nō tō mātou marae, nō Waikirikiri, nō Hāmua. It's great, especially for the National Archive, to get names to these people, to, to place them and get their histories as well. Ka noho mai ngā whakaahua nei ki Ruātoki mō te roanga o te wiki, kātahi a Westra ka mokowhiti atu ki Hiruhārama i Whanganui. Kereama Wright, Te Karere.